Kokwana N'wakatini va xave homu leyi va nga yi thya ku yona Mahlomisa loko yi vuya yi vuye baki ya white yi fika baki liya yi yime kun'wanyani kwala ni nga yima kona la baki liya ya white loko baki liya yi fika yi yima lawani ivi ku chechiwa homu liyani xivala xa homu liyani Mahlomisa a xi ri lawani kwala ka molelo lowani hi kun'wanyani laya la mahlweni nyana kwala ka malo ka kwala molelo ya moleleni hi laha mahlweni nyana so homu leyiwani hi yona yi nga endla swa ku namuntlha ku va na dokodela hi ku yi ve yi endla ku ri yi tswala tihomu ta ku tala swinene leti na namuntlha ti nga kona exivaleni inkomu. Mina ni huma ka usiwana, mina ni twaliwe usiwanini. Mama na wangani wundi kuhlupheka, Mama na wangani wundi kurimela. Mangwani masiku iyekela ingatlanga, mama na rila akunita kuyini mwananga. Hey, vangano va wena xikole loko va vona va busa tikomi nga naveli n'wananga. Ni sangula ku tsema swihuva ni sulwe ni luka masangu, ni sangula ku hamba mabaji ya mina xavisa xikolweni ni tsema. Ubebula mpela vukosi, uveleka swa vuyerisa, awu vuyi jaramena, vuya jaramena vuya, yi rhangile Mahlomisa, vuya jaramena vuya, awu vuyi jaramena, vuya jaramena vuya, awu vuyi. Samuel Manganyi Mabunda. Endzhaku ka ku loko se kokwani va xave homu yi ri yin'we ya va Mahlomisa vito ra yona, ivi va kwalaya ku fambeni va hundza misaveni ku nga ku lova. Loko va lova va ku heyi, homu leyi nga dlawa, homu leyi ta sala yi mi kulisa mi dyondza xikolo, mi va maphorisa, mi va swilo hinkwaswo. Se kusuka kwalaya hi kuma ku va nga dyondza xikolo lavan'wana, hina hi ze ni suka ni ya ku tirheni hi nkarhi wolowo. Ni ku hayi, laha se ku lavaka mugaya se a wu fambile ku nga kokwana. Se already loko se kha swi endlisa sweswo, mugayo a wu helile kumbe se a wu fambile ku ya masirheni. Se hikwalaho kusuka kwalaho homu liya a yi tswalile tihomu leti nga endla ku namuntlha hi va hi fika kwala hi nga kona. Avuxeni, na khensa ku va loko ni tshamile la na ku khensa siku ra namuntlha loko ni ri vonile na n'wana loyi namuntlha ni vonisaka rona a ri kona kwala. Avuxeni hinkwenu, ni karhi loko ni mi xeweta, ni mi xeweta hi ntsako. Ku na timhaka ta ku loko ku hi ri kona kwala misaveni ku na ku tika. Ku tika lokuwani munhu wa hlangana na kona a ya humelela la nga ta ku tanihi le matini loko munhu a bombela i pfala tinhompfu a ya humelela. Se hi leswi namuntlha mina ni nga hlangana na swona. Se laniwani loko ni tshamile la ndyangwini a ni tshami na mukhegula. Mukhegula lavaya ni va khensa na ha sungula ku na mi khensa n'wina mhani hambiloko mi fambile la misaveni. Hi ku leswi nga endleka hinkwaswo mi ni pfunile, loko a nga ri n'wina a ni to va ni ri hava swihlanganyana leswi ni nga na swona kwala. Se na khensa edaki mhani. Kusuka kwalaho a hi famba hi ya tihunyini na mubvana wun'wani kwala gangeni reri, a hi kha hi kumana swin'we hi ri va maseve. Hi ya tihunyini, loko hi fika tihunyini hi tshova tihunyi, hi thumba vilongo, hi ndlala minceka ehansi. Loko hi ndlala minceka hi teka vilongo hi chetela emincekeni, hi bohelela, hi rhwexana tihunyi swi hela, hi tlhela hi tlhandleka na vilongo ehenhla ka tihunyi, hi vuya na byona. Loko hi vuya na byona, loko hi fika la kaya, hi fika mina ni nghena la mutini, ni fika ni gwadzama ehansi hi ku mikhegulu mhani a mi nga voni. Loko ni gwadzama hansi mi ta mi ta mbamba nceka lowuya wa vilongo. Swini sweswi ku na wena kunene ni ku i vilongo mhani, mi tlhandlekela tihunyini kunene, va tlakula va byi koti na vona va veka hansi. Loko va veka ku hansi ivi ni hundza ni suka ni yima ni ya tlhela ni rhula tihunyi halaya. Ri xa mundzuku yi tlhelela tihunyini ya tlhela ya byi kuma yo tirhiwa swi wa kona wolowo. Loko yi vuya kasi ni le ku vaviseni ka mbilu ya n'wina mhani, loko mbilu ya n'wina yi karhi yi vava, laha yi nga ta yi ta chucheka hi kona hi laha mi nga hlengeleta mali mi yi kuma, ivi mi ku famba u landza tihomu. Leswo a mi swi twile kwihi a ni swi tivi. Famba u landza tihomu a Venda ti nga kona kwele ti xavisiwaka ta valungu. Ivi ni famba ni ya ni ya fika a Venda. Ni fambe na ndhonda yin'wana kwako misava yi dya swilo. Loko ni fambaka ni ya fika le a Venda, hi fikile hi xava homu liyani, ivi ni khoma ndlela ni vuya. Loko ni vuya kwala hi se hi xava homu, ha ta vuya hala kaya hi ta vula ku homu i ntsengo muni. Hi vuya hala kaya hi fika hi tshama hi va ku famba aka Jomo, ni suka ni ya ka Jomo. Boti Jomo mukhegulu ve ri va kombela movha, u ngo va mali muni ku ya swi kwihi kwihi ke. Hi loko se va a hlamusela ku mali muni, va ku ha famba n'wi byela mi ta famba rini, ni ya ni ya hlamusela. Ivi a ta hi famba, ni fambe na risimati wa ka Xinghezi, hi ya hi ya fika a Venda, va fika va boha homu, va veka ndzeni ka movha, a dirayivha movha, hi vuya. Hi vuya hi veka exivaleni kwala amoleleni kwalomu ka kwala ndzhaku ka xigirachana lexi nga endliwa xa mazinga. Loko ku ve ku va fika va veka homu liya laha xivaleni va yi chucha, a ku ri na majaha lamo tiyela ma ri mambirhi, na reri a ni fambe na rona ku xaveni, na lerin'wana ri nga kona kwala. Swi nga leswi ke loko va Va fika yi vekiwa ivi homu liya yi ku ni ta phosa ni ta tsutsuma. Va susa swikipa va boha swisutini va tsutsuma va yi twile homu leyi vafana lani vulavulaka hi vona hi ku yi hlongorisa kambe hi ku hosi yi na mandla hosi yi na matimba yi va nyikile matimba wo va za va yi kota hi va jikajiki hinkwako va tsutsuma va fika na le dibeni leriya ri nga kole va kha va vuya na yona la yi za yi tolovela yi tshama xivaleni yi ri one loko yi tshama xivaleni yi ri one ivi yi tshama yi kwaya xivaleni swin'wana swa ku ri na ku fika nkarhi wa masiku ya mhani loko u fika wo karhi va vabya phela masiku a mo fika u nga swi vabyelangi swin'wana swin'wana swa vabyeriwa swin'wana swi vabyeriwa hi loko se ni va teka ni ku ni va yisa xibedhlele a Xiledzini loko hi fika le nkoveni lowu nga kona kwele va ku hi le Mvudi laha ni ku e va ku Mujaji a ni wu lolowa ku ni ongola wena u ni yisa avalungwini sweswi namuntlha u ni yisa ku valungwini loko no ka ni nga vuyi leyi homu liya yi nga tlhaviwa swi twa no twa nga va chaya timbila ni nga swi tivi swa ku va vulavulela mina u tihomu liya yi nga tlhaviwi yi ta sala yi ku pfuna vana n'wananga hi loko se hi suka hi ya fika le a ndzi va hlamulangi ho famba wa ya fika a Xiledzini u adimitiwa no vuya hi xa mundzuku no vuya no tshama kwa kaya ku ba karhi se ni va landza no va kuma va chachiwile ho khoma ndlela ho vuya swin'we ku hi vuya swin'we ku tikomba ku mavabyi a ma nga ri mavabyi mo tshama la misaveni a ma ri mavabyi mo famba vo fika vo tshama masiku mambirhi manharhu mara siku ro sungula ve te Mujaji byela Mzamani a ya xivaleni a ya teka homu a ya teka mbuti yi ta tlhaviwa ni dya na n'wana mhani n'wana mhani va vula mhani Mudlayi mhani wa n'wanuna loyi va nga kona kwala Simeoni swi nga leswi hi loko se ku va byerisa ku va vurisa ku sweswo ivi vona mukhegula lavo mina na famba hayi mi nga fambi mhani a mi wu voni korha lowu nga na mhani lowu vo hayi korha lowuya i korha wa matihlo lowuya na famba mina impela vo ti suke vo ti fambela ho za ho tlela siku rin'we ri hi xa mundzuku mavabyi lawa mo nyanya ivi no teka mukhegula no va heleketa kwihi kwala ka Malamulele loko ni va heleketa ka Malamulele va ya fika ka Malamulele va xwile a masiku mo tala hi ku va ve te mundzuku mhana wena ngati ku ri wa mune a ta hi wa a ta hi Mugqivela mundzuku a ku ti Mudlayi a hi ku kumekanga munhu wo ha byela mhani Mudlayi ku yo kumeka sweswo mina ni ya hi Mugqivela ende ni nga yi nampundzu ni yi hi 3 hi 3 yaleyo loko ni fika va fika ku hi wehe Mujajiki ni ku va ku n'wananga tixaniseko tihlupheko swi ta sala henhla ka wena swi yo yini mhani va ku ha ni yo dya nyama ya xikotela ya hlampfi swi nge leswi la phakati ka mina ku ni nge ke ni nge hanyi a ri mani a nga mi nyika swona ka mhani vo u nga ni vutisi sweswo ni ku byela ku ni ri la phakati ka mina ku ni chichi u ni yisa xindlwanini na a ni mi chichi n'wina mhani loko no mi chicha laha va ta sa va mi kholela hi swona va ku i ta vuya n'wana wa wena a ta ku yisa a ni mi yisi vo a wu swi twi leswi mina ni vulavulaka swona wena i vo vula hi ku jaja u sala kahle n'wananga mina no famba sweswi mara u swi tiva swa ku tixaniseko tihlupheko ti ta se a ti xanisa wena homu ni ri u nga dlayi yana exivaleni ya va komba xivala va dlaya hinkwaxo xa timbuti homu u nga dlayi i vo vula hi ku ti fambisela sweswo siku rero va fambisaka sweswo siku rero hi vuyi hi ta kayakaya na buti Khosa kayakaya hi za hi va kota ku va veka lava tshamaka kona mhani mi fambi kahle na sweswi fambani kahle mhani mi pfunile hi ku loko a nga ri n'wina vana lava a ni tivi ku a ni nge ni va endli yini mhani mi sizile hi ku vana lava a ni tivi ku sweswi xikolo kumbe na yaloyi a swi kombile ku yena u lava ku dyondza xikolo a ta swi kota hi yini se ni ri i daki n'wina mhani na mi dangisa na n'wina van'wani mi nga kona na n'wina va buti Khosa hi nga kayakaya hinkwenu na mi dangisa n'wina vana va kona va buti Khosa. Vana va boti Misisinyani Freddy na ku khensa ku vulavula ka wena ni ri xandla hi lexi n'wananga. Ku vulavula ka wena sweswiya u nga vulavula swona u ni kandzile mbilu hi ku a wu nga ni nyangatsa mbilwini. U ni kandzile mbilu ya mina ma ku vulavula ka horisa. Loko wo fika u kuma munhu a kha a vabya i fike u n'wi pfuxela u tlhela u n'wi khutaza hi leswinene u pona a ku vabyeni. Na wena u ni endlile swona Freddy n'wana boti. N'wana boti, n'wana boti, n'wana boti Xikwembu a xi ku tweli vusiwana. Ni vula hinkwenu n'wina vana va boti Xikwembu a xi mi tweleni vusiwana hi ku ma ni hlayisa vana va mina. Na mi khensa na n'wina vana va mina ni tshamaka na n'wina kwala. Na mi khensa na n'wina vasati va kona. Endlani leswinene mi ta kateka ni le matilweni. Ku hava loyi a nga ta mi endlela leswinene loko mi nga endlangi leswinene n'wina vinyi. Bye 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 vana va mina. Bye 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 leswi ni nga swi rivala a na ha swi tivi baba. Amen. Vito ra mina hi mina Given leri ni nga duma hi rona. Vo tala va ni tivaka hi mina Given. Kambe amapasini hi mina Bumani Solomon Manganyi. So namuntlha i siku ra ntsako swinene hi ku va ni havaxirile gawini ra vudokodela bya swa public health ku nga Doctor of Philosophy in Public Health. It was not easy, a swi nga olovangi. Ni ta ku ni kule ku fana na un'wana na un'wanyani n'wana ni ya ni nghena xikolo a primary ni suka ni sukule kahle kahle ni sungule xikolo a Jim Jones a primary ya le Jim Jones ni dyondza ni tshika xikarhi. Loko ni fika ni tshika xikarhi hi ku mhani kahle kahle a kaya ka hina papa a va ri na vasati vambirhi. Mhani a ku ri nsati lontsongo a ku ri mhantsongo. So mhani by then mhani vona a va sele va ri voxe laha kwala hi nga kona hi le ka N'wakatini. So kokwani loko va se va ri voxe va kombela mhani se mhani va kha va ta va ta haleni va ta va pfuna. So ivi mhani loko va ri hala se mhani a ni sala na papa a Jim Jones se ni sungule kona xikolo. Ivi ni suka se ni vuya haleni a ka Xigalo a xikarhi ka lembe ni ta sungula ni ta continue lawani ni ya a ka primary a Xigalo Primary School. Ni suka kona ivi se ni ta ya a Ximambani loko xi pfula because a ni tsakela xikolo lexintshwa. Loko endzhaku ka sweswo se ni pasa ni ya high school ni nghene Katini laha ni nga fika ni pasa kona ni pasa ni suka ni ya a University ya Venda. A University ya Venda ni fike ni endla gaweni ra ku sungula. A swi or degree ya ku sungula. A swi tika swinene hi mhaka ku a ku nga ri na mali ya ku yi nga ni yisa exikolweni. Kambe ni nga ku ni khensa kokwani N'wakatini mhani wa mhana mina. Ku va va xave homu yi ri yin'we va ku homu leyiwani yi ta va yona ndzhaka kumbe yi nga ta dyondzisa vatukulu va mina xikolo va kota ku ya mahlweni. So homu liya loko yi fika lawani a na ha ri ntsongo na mina. Yi fike yi thyiwa vito ra Mahlomisa va ku hi yona Mahlomisa homu leyi yi ri yoxe ya xisati. Na mara na swi tsundzuka nyana ni ri ntsongo mara na swi tsundzuka a yi ri ya brownish in color. Yi endla ingi yo tshuka nyana kahle kahle mara yi nga tshukangi mara ya va yi ri ya brown. Homu liya yi fika lawani kaya yi endle tihomu yi kuma swirhodyani laha namuntlha xivala xi nga tala. Loko se ni ya yunivhesiti mina ni tsundzuka na vanhu va hlamala va ku hawu u ta ya yini yunivhesiti ku yunivhesiti ya durha. A ku na munhu loyi a nga ta n'wi yisa yunivhesiti. Kasi kokwani a va ve na xivono khale xa ku homu liyani yi nga dlayi homu liyani ku ri yi ta yisa vatukulu va vona xikolweni. Impela mali ya registration ku xavisiwe tihomu ni kota ku rejistara ni ya a yunivhesiti ni ya endla BK degree ya mina yo sungula. Then loko se ni kha ni dyondza ni ya mahlweni na lembe ra vumbirhi ti tlhe ti pfuna ti dlayiwa because a ni fanele ku tirha na res nkarhi luwani kuma ku a swi tika nyana because a swi nga fani na sweswiwani vanhu se va dyondzaka mahala. A swi tika swinene. Ni tsundzuka ni ri kwale exikolweni one day loko ni suka la ka ni suka ni longe bakiti ra mugayo na majakiti. So siku rin'wana ni kha ni sweka majakiti ni ri a resi ni ri a 4 ku hindza vafana van'wanyana va Mazulu majakiti loko u ri ku maswekeni ma humesa ximela xin'wana kumbe ku nuha kun'wana ko ka ku nga tshamisekangi kahle so vafana lavaya loko ni pfula nyangwa eyi ka nuha la ka nuha kwa nuka lapha mara ni va hlamulangi because a va nga swi tivi ku swi nuha kha suka ku ya kahle ku ri majakiti ka mina a ku ri xixevo lexi a ni fanele ni ta xeva hi xona ni kota ku ya ku hlayeni ka tibuku ni ta kota ku pasa. A ni nga ri na nchumu loko ni ri kule exikolweni a ni loko na ha endla degree ya ku sungula a ni dyondzisa vanese van'wanyana loko ni va dyondzisa va ni hakela va ni nyika mali van'wani va ni nyika swiambalo ni mbala like so ni na ku va ni ta fika laha ni nga kona namuntlha se va ku ni doctor ya swa public health ndlela a yi ngo lo olova a yi nonoha swinene. Loko ni suka kwalano ni ve ni suka a ni ri na ku navela ka ku tirha ka swa vanhu lava va vabyaka emiehleketweni. A ni loko ni graduate ni suke ni ya tirha a Weskoppies. A Weskoppies yi le Pitori i xibedhlele lexi xi tirhaka hi vanhu va ku vabya miehleketo lava hi va vulaka vatirhisi va swa vukorhokeri bya swa miehleketo. I interest ya mina na namuntlha na sweswiwani ka ha ri interest ya mina na sweswiwani ku va ni tirha hi vanhu lavaya. Then loko ni suka a Weskoppies ni yena ya tirha a Hayani leyi nga la a Venda Makwarela na yona ya ha specialize hi vanhu lavayani va vabyaku swa miehleketo or vatirhisi va swa vukorhokeri bya swa miehleketo. Ni tirhi kona loko ni suka kona se ni ya tirha ka Ngezimani ni kha ni endla masters ya public health then ni heta ivi se ni ya registera PhD ya public health. So aka PhD ya public health ni ve ni tsala thesis ya mina ku nga leyi hi leyi thesis ya mina leyi ni nga yi tsala. So ni to rhandzanyana ku hlayanyana swintsongo leswi ni nga swi tsala lawani. Topic ya mina a yi vulavula hi ku development of a strategy to promote effective management of mental health care users in mental health establishments in Limpopo Province, South Africa. Leswi swi vulaka ku ri a ni la ta endla strategy kumbe ku tana leswi swi nga endlaka ku ri vukorhokeri bya vanhu lava vabyaka swa miehleketo byi va bya xiyimo xa le henhla eswibedhlele swa hina kumbe na kwala hi tshamaka kona. This buku leyiwani hinkwayo tanihi ku ni vule ni kokwana hi vona va nga endla ni va khensa va ri kwala va nga kona kwale va nga etlela kona ni ri moya wa vona a wu etlele ku rhula ni yi dedicate ka vona buku leyi hinkwayo. This study lexiwani kumbe degree leyiwani ni yi dedicate ka vona kokwani hikuva va ve va swi vona ku ri dyondzo i xilo xa nkoka. So leswi ni nga swi tsala ka dedication ya mina ni te this study is dedicated to my late grandmother Nwankatini, who believed in education even though she was not educated. The kettle she bought and named Mahlomisa, and it also instructed that it was not supposed to be slaughtered during her funeral so that her grandchildren can be sent to school. It proves that she had a bigger picture about the future. So buku leyiwani hinkwayo ni yi dedicatele aka kokwana wa mina. So ni ngo rhandza nyana ku khota ka vanhu lava va nga ni pfuna, but aka ti-acknowledgement yi tsariwe hi ndlela leyiwani: to God be the glory, Jesus, you deserve all the praises. There is none like you, my God. Thank you for giving me strength, wisdom, courage, and perseverance to endure all the pains that comes with being a PhD student. So vanhu lava ni nga va acknowledge lawani i my promoter ku nga Dr. J.T. Mabunda. Dr. J.T. Mabunda ni va acknowledge hi mhaka ya ku hi vona va nga ni supervisor ni suke na vona loko ni sungula na vona mara hi vona va nga ni supervisor ka study lexiwani za ni kota ku fika la makumu va kha va ni kondzelela va ku hey tisa ntirho ni nga tisi sometimes va kha va ku hey tisa ntirho se ni va vitana ku kokwana na vona because Lembe leriwani ra 2021 va famba va ya pensionini hi December. So i kokwana wa hina, i kokwana wa mina na mina. So lani va vula ku i kokwana loyi a swi kota ku mamisa n'wana loko mhani a nga ri kona. So va swi koti ku va ni mamisa vutivi lebyi va nga na byona, ni swi tiva hinkwaswo leswi swi nga fanela ku ni swi endla. Then ivi ni tlhela ni acknowledge na Professor Makhado L, ku nga co-promoter ya mina. Na vona va tlange role yikulukumba ngopfu, Professor Makhado. Ivi ni tlhela ni acknowledge Professor Lebisi RT, lava futhi na hi 1 o'clock va fona, va caca swinene lavawani. Lava va caca, Professor Lebisi va caca swinene. Loko wo ka u nga tsalangi ntirho va ta ku fonela va ku wa ha ri busy, wa famba swikhaba. Loko va ni vona ni ri Mozambique, a ni boheka ku ni va hide sometimes ka swi-status, mi ku a va lava ta ku ni tshama ni ri tibukwini. Se na vutomi na life ya yimanyana kahle kahle. Se a ni va hide kun'wanyana ku va nga swi voni ku ni fambini mina ni le swikhabeni or ni le ku cineni. Na vona ni va khensini swinene. Ni sungule this study ni ri na Professor Emeritus va kusuka a Nigeria, Professor Akinsola, na vona ni va khensini. Hi vona ni nga sungula na vona. Ivi ni pfuniwe ku endla this study, ni pfuniwe hi machudeni mo karhi, ku nga Ntsako Ishmael Chauke, i muchudeni wa mina wa masters, ni n'wi dyondzise ka masters. Na Tobias Mokoena, na yena i muchudeni wa masters, na Lisa Kashiri. Hi vona va nga transcribe Lisa na Tobias. Kasi Ntsako a ni famba na yena kha hi koleka data, na yena a tlhela a transcribe. Na Michael Ndou, na yena u transcribe-ini. Then ivi ni tlhela ni khensa na nsati wa mina lawani. Sometimes a ni nga tleli, mara a kondzelela ku hayi ni ta tshama kwalawani. A ku hey, hetisani leswi mi nga swi sungula ka ta mina. Na yena ni n'wi khensile. Sesi wa mina Emelina Tsakani Chisele, va ni pfunile swinene kusuka le hansi, na vo boti wa mina hinkwavo, kusukela ka boti Mzamani, boti Hlengani, boti Fani, boti Gezani, boti Foster, va ni pfunile swinene hikuva a va tshama va kha va ni khongelela aka ku ni humelela ka swa mina. Na van'wanyana lava ni nga ta ka ni nga va rivali i the late principal, Mr H MG Xitholani. Va ni hlohlotele swinene ngopfu. Hi vona a va ku va tshemba ku la ka Khanyi ku ta va na dokodela siku rin'wanyana. Kwalava va nga kona, va nga tlela kona. Ni ri namuntlha principal se ni dokodela namuntlha. Hi marito man'wana lama a mi ni encourage hi wona. Ivi ni tlhela ni khensa na supervisor ya mina wa le aka Department of Health, Mr HJ Hakamela. Va created that opportunity ka mina ku ni dyondza ni ya mahlweni. Ivi ni khensa na Department ya Health leyi va nga ni nyika permission ku ni ya a swibedhlele swa vona ni ya endla this research. Ivi ni tlhela ni khensa na va Vhembe District Mental Health Forum, hi vona va nga ni pfuna swinene ka ku va ni develop this strategy, because a ni ri na vona, they were my stakeholders. Na hinkwavo vatirhisi va swa miehleketo na manese hinkwavo lava va nga participate, ni va khensile. Na HWC va ni fundini eka this study hi mintsengo yo karhi leyi a va ni nyika yona. Na NRF, National Research Foundation, na University of Venda RPC Research Publication Committee, na vona va ni nyike mali ni yi tirhisini. Also na Professor His Donovan va ni pfunile ku va va edita this book, ku va yi saseke hi ndlela leyi nga swona. Yi sasekile swinene buku leyiwani. Yi tsariwe hi mina buku leyiwani, kusuka ka page 1 yi sukusela ka ti Roman figure, ivi siku ta nghena ti-page, yi ku page 1 yi za yi ya helela aka page 322, yi helela ka 323. So yi na 8 wa ti-chaptara buku leyiwani. Xi na chapter 1, 2 until 8. Ka chapter 8 hi la ka chapter 7 la a ni develop this strategy, then ka chapter 8 i laha se ku nga na conclusion ya mina, laha se a ni conclude kona. So na khensa swinene ka ku va ni ve ni ta humelela aka leswiwani. Hinkwenu n'wina mi nga nghenelela aka ku va mi ni hlohlotela, hambi ni nga mi vulanga hi mavito, na mi khensa swinene. Namuntlha ni dokodela hikwalaho ka n'wina. A hi Xichangana xi ri N'wana a hi wa wun'we. Se na degree leyiwani a hi ya mina ni ri nexe. Vudokodela lebyiwani byi ta benefita na kwala aka community kwala hi nga kona. Inkomu.